Muchachos, espero que estén bien. Y como vieron en el título, les voy a enseñar a pasar sus canciones favoritas al Need for Speed. Quiero recalcar unas cosas antes de empezar. Lo primero es que con este método no agregarán más canciones al juego, sino que reemplazarán las canciones por defecto del juego con las que ustedes quieran. No podrán cambiarles el nombre, así que tendrán que guiarse por el ID de cada canción, y lo cual enseñaré más adelante cómo funciona. Las canciones que van a instalar deben estar en m.mp3 para así convertirlas al formato .sps, el cual es el formato para los soundtracks del juego. Y para escuchar la canción que convirtieron a .sps les recomiendo instalar Fubar, que es un programa que te permite escuchar cualquier tipo de archivo de audio en cualquier formato. Y además de Fubar necesitarán su componente para leer archivos .sps o prácticamente archivos de juego. Por cierto, todos los links los dejaré en la descripción. Primero es tener preparadas las canciones que pasarán al juego y los archivos necesarios para poder hacer este tutorial. Primero, descomprimen este que voy a dejar en la descripción. Ahora, pasan todo lo que está en la carpeta extraída SX System32. Reemplazan todos los archivos que les pidan y continúan. Ahora abren CMD como administrador. Ahora ponen el comando cd y el directorio donde tendrán sus canciones, que en mi caso sería esta. Le dan enter. Ahora ponen en este comando y el cual explicaré qué deben cambiar y por qué. Input es para poner la canción que desean convertir a SPS, cual en mi caso sería esta canción, Gossip. Dan clic derecho y le dan a copiar. O simplemente apretan Control C y lo pegan acá. Y les debería quedar algo así. Output sirve para nombrar la canción al finalizar la conversión. El nombre que le pondrán no debe llevar espacios. Pueden ponerle barra baja o ponerlo todo junto. Y también el signo menos igual que está dentro del comando debe ir junto y antes del nombre de la canción. De lo contrario no funcionará el comando. Y les debe quedar algo así. En mi caso la canción no tiene espacios, así que apretan enter y automáticamente se estará convirtiendo. Algo que olvidé mencionar es que deben tener instalado eh, este archivo también, el cual se llama ealayer. Básicamente solo lo descomprimen y se les abrirá esta carpeta. Con este solamente tienen que abrir el punto .exe y automáticamente se les instalará. Eso deben instalarlo antes de hacer la conversión, de lo contrario no funcionará. El archivo convertido estará en la carpeta donde pusieron las canciones que convertirán y se les crearán dos archivos idénticos, uno con el formato .sps y el otro con el formato .sph. Aquí el único importante es el .sps, así que el otro lo pueden borrar. Ahora, para cambiar su canción por, por una predeterminada del juego, deben irse hacia el disco local. De aquí se van a archivos de programa x86, o a la carpeta llamada Steam, luego a Steam Maps, de aquí a la carpeta Common y buscan la carpeta del juego, que en mi caso pues sería Need for Speed. De aquí van a UI y a Songs. Y aquí estarán todas las canciones del juego. Ahora, para intercambiar las canciones hay ciertas reglas importantes. No podrán cambiar las canciones predeterminadas del juego que tengan estas IDs que estoy poniendo en pantalla, ya que si lo hacen se crashará. También estos IDs estarán en la descripción. Y estas son las que serían más comunes que aparezcan mientras andan en el mundo abierto. Estos últimos ID son las que siempre aparecerán mientras vayan en carreras o en persecuciones. Y mi recomendación es que cambien sus canciones favoritas a estos IDs para que las escuchen en las carreras. Y que también podrán escuchar en el mundo abierto pero con menos frecuencia. Entonces, agarrar uno de esos archivos, copian el nombre, ponen a la canción con formato .sps
y de ahí lo copian y pegan en la carpeta Songs. Les pedirá que lo reemplacen y ustedes aceptarán. Si desean comprobar que la canción que pusieron sea la correcta, pueden usar Foobar, pero antes les diré cómo instalarlo y usarlo. Abran el instalador como administrador, le dan a Next, aceptan, eligen la versión estándar. Eligen aquí la dirección donde estará ubicado el Foobar, luego le dan a siguiente y aceptan todo esto. De aquí no importa, pueden desactivar si quieren que automáticamente se abra después de instalarlo, pero en mi caso yo lo dejaré así. Entonces, el programa estará acá y aquí están todas las canciones. En mi caso yo lo había instalado, por lo tanto se había abierto con la carpeta del juego. Pero si en todo caso ustedes quieren abrir la carpeta del juego, solo tienen que venir acá en File, Add Folder, y aquí eligen la de Songs, que es la carpeta donde están ubicadas las canciones del juego. La seleccionan y se les abrirán todas las canciones del juego. Y obviamente con el título, con el ID del juego. Ahora solo falta el componente. Solo agarran el componente y lo ponen aquí. Cuando lo arrastren hacia la pestaña de fútbol, le aprietan OK y les pedirá reiniciar Foobar. Le dan OK y así estará listo. Le dan clic derecho a su archivo .cps y le dan abrir con Foobar 2000. Automáticamente abrirá entonces esto. Y así podrán comprobar si funciona o no su canción. Ahora, solo necesitan abrir el juego y verificar que la canción esté ahí. Tengan en cuenta que si solo ponen una, será muy difícil encontrarla. Por lo tanto, es mejor poner varias antes de verificar si están o no. Y eso es todo. Espero que hayan disfrutado de este tutorial y si les sirve, denle like y nos vemos en otro. Chao.